Halo sahabat apotik alami dan serba kreatif. Kali ini teman-teman, kami akan berbagi ilmu tentang tumbuhan yang satu ini, yang sering disebut dengan paku tunjuk langit ataupun rumput tunjuk langit. Tanaman ini teman-teman sangat bermanfaat, khususnya 3 pengobatan secara alami dari rumput ini, yaitu rumput tunjuk langit yang sangat bermanfaat untuk ketiga penyakit. Yang pertama teman-teman, tanaman ini buahnya itu sangat bermanfaat dalam segi pengobatan untuk mengobati sakit batuk. Nah, itu caranya sangat mudah, cukup buahnya teman-teman. Nah, buahnya yang ini itu ditumbuk halus, kemudian dikunyah bersama dengan pinang. Nah, itu untuk mengobati batuk. Kemudian yang kedua, manfaat dari tumbuhan ini dari buah hingga daun sampai dengan akar. Nah, itu juga dapat menyembuhkan atau memulihkan bagi lelaki yang mempunyai kelainan lemah syahwat. Nah, itu kelainan lemah syahwat, yaitu dengan cara dari daun, akar hingga buah, kemudian direbus, kemudian air rebusannya itu dikonsumsi 30 menit sebelum melakukan aksinya dalam melakukan hubungan intim. Nah, itu sangat bermanfaat untuk memulihkan lemah syahwat. Kemudian yang ketiga, manfaat yang sangat baik yaitu adalah akarnya teman-teman. Akarnya yang kering ini sangat mujarab dalam segi pengobatan tentang orang yang mempunyai penyakit kronis, yaitu berak darah atau disebut dengan penyakit disentri. Nah, ini caranya sangat mudah, yaitu cukup akarnya yang kering, akar dari pohon atau rumput tunjuk langit ini, akarnya yang kering itu dipotong kecil-kecil, kemudian direbus, kemudian air rebusannya itu diminum. Kalau dia pengobatan minimal 2 hari sekali, tapi untuk pencegahan yang masih agak ringan, cukup 5 hari sekali ataupun sampai 1 minggu sekali. Nah, ini manfaat atau khasiat utama dari tumbuhan ini teman-teman, yaitu bisa mengobati berak darah atau disentri. Ini sangat mujarab dan sangat terkenal dengan tumbuhan ini karena pengobatannya sangat efektif dalam mengobati penyakit yang satu ini, yaitu yang disebut dengan berak darah. Nah, ini adalah solusi terbaik untuk teman-teman yang ingin mengobati penyakit berak darah atau disentri dengan tumbuhan yang satu ini, dan sangat bermanfaat karena selain murah dan mudah didapatkan tanpa biaya yang mahal, namun khasiatnya sangat besar. Oke teman-teman, itu adalah 3 manfaat yang sangat besar dari tumbuhan yang satu ini, yaitu yang pertama batuk, kemudian mengobati lemah syahwat, dan yang terakhir adalah dapat mengobati penyakit berak darah atau disebut dengan disentri. Oke teman-teman, jika video ini bermanfaat, ya silahkan di subscribe, kemudian di like, kemudian tekan tombol lonceng agar tidak ketinggalan pada video berikutnya. Oke, salam teman-teman.